Nakhalapo nduna yoona za maubale a dziko lino ndi mayiko akunja. Ubale wathu pakadali pano dziko la Malawi ndi mayiko akunja mukuona bwanji? Ubale wathu wa panopo ndi mayiko akunja unali wesi ndi umene naupeza ine. Pamene malemu President Bingu Mutharika mzimu wonse mutendere unalili pamene amachoka ine ndikubwera. Unali wesi paja si ubale wathu ndi Britain unali utata. Ma ambassador titabwezerana. Panopo si unafike pamenepo. Ubale wathu ndi mayiko akunja ineyo I don't know koma I don't see kuti uli wesi. Yeah. The issue is not ubale ndi anthu akunja. The issue is forex comes from so many different ways. It's not another ambassador who will give you money for your country. It is what you sell outside that brings money into the country. So pano ife panthawi imene tikuchita so to export uranium wambiri. So pano ndikuti rutile amene tinayikasiya are the highest deposits in the world. Tindi gold, tindi rubies, tindi zina zonse, tindi bauxite, tindi coal. How much of that is coming into the country? How much money? I don't know. But that is another way imene ingabwerese ndalama. Two, imene ingabwerese sindiwenda kuuza simple things like sabola, like our agriculture can bring in forex here. Kodi kamuzu amachita export minerals ngati. It was Ford basi ndikumabweresa ndalama zokwanira za kunja. Your Excellency tipomereka ivangono iyi ndi Zodiac exclusive ndipo program yathu ya lero tikucheza ndi Dr. Joyce Banda amene anali mtsogoleri wakale wa dziko lino la Malawi. Takhalani pomwepo. Tikudziwa kuti mbuyomu panali nkhani yokhuzana ndi malire a nyanja ya dziko lino ya Malawi. Kodi tatifotokozereni Your Excellency kodi nkhani imeneyi makamaka muti nchani and zinayamba motani? Nkhani ya nyanja history yake ndi yaitali. Sindikudziwa kuti we have enough time but I'll just mongodula ndikuti kale malire athu uku kukamwako kumampeto uku anali kupitirira pamene paja mpaka malo aja dziko lija imene mukafunsa ma Livingstone mountains kale akuti inali mbali yakuno koma azungu pogawana ananena kuti ayi kuno uku ayi ndiye kuti malire athu akhala line the line popita ku Berlin Conference kumene anakasimikiza malo pogawana the whole Africa ananena kuti malire amene alipo pano ndi amene malire wina sazasindazo ndiye kuti malire a Malawi ndi line ya nyanjayi ndiye kuti ndi malire athu ukuku ndiye kuti taluwa kwathuko wocha bwino atabwera Nyerere ndi Kamuzu pachakayamba nambana chifukwa kuti anthu amene amadana nawo muno akayambana nawo amathawira ku Tanzania amene amadana ndi ku South Africa ndi boma akumenyera ufulu amathawira ku South Africa ku Tanzania ndiye Kamuzu akuyambana ndi Nyerere anthu akuthawira kumene kuja akunenana ajanaza tukusamawonera kuti ndipo so tikufuna mtigawire chani nyanjayi ndi atose ndiye Kamuzu anangoti if you just take 1 inch of my lake I'm coming. Ndipo sizingateke. Ndipo amene tinali achikulire tinamva Nyerere uja kunena no parliament kuti ati police atu uyu ndio ifana ngasi ifeyo ndiye kuti timakondana ndi South Africa. Ndiye kuti ifeyo nthamene tinali timaoneka kuti we had an upper hand. Ndiye kuti South Africa amati akafuna kuasatira anthu anyamaka police akoko. Ndiye kuti uyu akayamba zache za nyanjazi zitivuta ananena mu parliament. Ziko lonse lapasi namba. Nyanja ya Malawi si yathu ndipo si sakala yathu. Ndiye ndi Kamuzu ndiye kuti ata simukunenaso until Kamuzu died. Atabwera President Muluzi ndiye kuti uko kwabwera Nkapa ndiye mfuna muigwire kuti president what happened along the way. Kwabwera Nkapa ndiye President Muluzi. President Muluzi ndiye Nkapa anapanga ubale wabwino kwambiri. Mukumbukira chake chisankho cha 1999 mpaka nana atumiza bandi ya TOT kumapita ikwasatira ku makampeni kumaimba nyimbo za ku Tanzania. They were very good friends and I have been informed kuti anakambirana koma imene ndi maziwa ine mopanda kuti ndiziwe the details of what they discussed is that a President Muluzi analengeza kuti tipeze njira ya chidule yofika ku port. Ndiye ine ndi nzanga uja pa Tanzania hapo tagwirizana kuti ife Malawi timange port pambali pa nyanja ya Thupa yokuti katundu wathu azichoka pakhata pazikafika paja pamene paja zikaenda 5 km ukafika ku nyanja ndiye kuti malo mopita ku Dar es Salaam tizingodula chidule imene ija maisha kuti Mtwara corridor moti ambiri amene tili kunkhata petinamba kugula maplot pamene before timazwa kuti kutukuka kwambiri
delegation yopita ku Tanzania kukakambirana za port, a president Muluzi anatenga anthu a business, ina nanditenga ngati mkulu wa azma ya business paja ndezi kunali kuja kwanga ine tinapita anakambirana. So the agreement was President Muluzi this side was going to build a port. Pamene paja kuno tukuona ubale uja kuti Sangalasa University of Zuzu anagwirizana kuti apase doctorate honorary a President Nkapa. A President Nkapa anabwera kuzalandira honorary doctorate. In his speech ananena kuti lero ndikulandula kuti nyanja ya Malawi si yathu ndipo sisakhala yathu mpaka kalekale. Mwalimu Julius Nyerere ananena inenso ndikusendera mawu amenewo. Ndiye kuti ife we thought the matter yes it has been so yet. Ku Tanzania tinali ndi embassy. Tayo omwe iso imene kugwirizana President Muluzi ndi President Nkapa. Ku Tanzania tinali ndi embassy. Musamai wale kuti tinali national director was by ku UDF. Ndipo a President Nkapa Muluzi ananditumiza ine kwa President Nkapa. Ndiye na follow anchipani cha UDF kukachita atachi ku chama cha Mapinduzi kuti tikaone mena maendesera chipani cha kumene. Ndipo mbali ya chipani I was trained by the best. Ndiye kumene we were trained by the best. Yeah. Ndiye kumene kucha sopano a President Muluzi anatenga delegation kupita kuti ku Ntwara kukakambaza Ntwara corridor. Ine nali pa delegation. Ndiye kuti a Malawi akulimba no mtima kuti khani ya nyanja ikuchitidwa sort out. Amalira achoka President Muluzi mu office. Akubwera President Bingwa Mutharika. Manong'onong'o achaso ayambaso kuti ku Tanzania uja. Pamene pa President Nkapa aso achoka ndiye kuti kwabwera President Kikwete. Akuti tu kunyanjayi, akuti tu ku Tanzania afuna kutenga, iye akuti afuna kugawana, kuti chachitika ndi chani? Iye akuti tu kuli mafuta, ndiye akufuna mafuta atu ambiri. Si nyanja yathu yakuti muli mafuta ambiri, ali kumapetuko. Kani yo ndi mafuta, kuteroko minong'onong'o eti. A President aja, President Bingwa Mutharika ndikumatisiya ndiye kuti yandisalira. Yamba kukolera moto tu, sopano akufunisisadi kuti akutenga nyanjayi. Ine nayimbira President Kikwete kuti mundombere kaye musanatenge 1 inch ya nyanjayi. Simene ninachita ine sinakuza kuti it's wisdom from above. Naganiza kuti nkhani yolandidwa nyanja singakhale Joyce Banda, it's bigger than me. Ndiye ziko lonse la Malawi inaliyense. Ndiye naitana onse asogolera zipani ku State House. Bambo Tembo, Bambo ujeni Gwanda Chakwamba, I think Enoki Chihana, koma kujeni ku DPP, amina nabwera ndi ujeni Bambo Achaponda, kuzayimirira Bambo APM. Ndiye kumene kuja titakambirana, onse aja anagwirizana kuti tipange joint statement, tilembe tonse. Anthu aziko la Tanzania ndi ziko lonse lapansi zokuti pankhani ku Malawi kulibe opposition tagwirizana. That's what should happen on very critical issues. We must do that. Anandithandiza kwambiri. Ndiye ine nayimbira phone. Iwo a president azanga ziko ilo kuti tukupita tukakumane ku Mozambique. Tikakambe nkhani ya nyanja. You are going to have to kill me first. Ndiye hapo upita ku Tanzania, imini ku Mozambique. Ndinatenga mafumu akiungu akukaronga chifukwa iwo ajali kumalire ndi amene akuzowa malire athu akuzowa bwino tiyeni mundiperekeze. Anasiya zonse anandiperekeza. Tinapita ku Tanzania tinakambirana na President Kikwete. Argument yanga yayikulu inalionena kuti pamene a President Nkapa Muluzi anasankha akubwalo kukhala ambasa watu ku Tanzania, ndiye anthu aku Tanzania kufuna kukachita research pa nyanja patupa kayafuna kukaona chani amakatenga permit. Funso langa lalikulu loyamba kwa funsa anzanga President azanga ndila kuti kodi chinthu chako umakatengera permit? Zaka zonse zimakhala mukatenga permit kuti mukaponde pamazi paja. Lero mukuti ndiyani? Titakambirana kumene kucha. Ine naona kuti ndi ananena kuti chabwino this discussion is continuing. Musadandaula mai. Zinthu zonse zimathandi kukamba. Ine napita ku UK nakayang'ana ma lawyers amene anapangapo is mkumbukira ziko la Nigeria ndila Cameroon anakanganira napo malo anawina Cameroon. Ma lawyers amene anapanga zimene zicha. Nakachita engage. Very expensive lawyers. Sina lipira so inana lipira ndanzanga kunja konko. Kuti atipangire opinion. Alembe history. Ayambire kandi ku Berlin conference kuti zinachita bwanji. Chi document chimenecho. I hope chiliko kuboma kuchifananiza ndi mati ndikafunsa chinatitaika. Chikafunsa chilipo. Chimene chitatuluka, then I was now going to International Court of Justice. Kuti ndisangokhulupirira kuti chifukwa President Kikwete azata kuchoka.
ndiye wina zabwera wina ndiye ndinati tiye ndingopita ku court, ku International Court of Justice, nanga sapano siti ndi opinion kuti akatithandize kuno. Mukumbukire kuti siku lina kuna abwera President Mbeki ndi President Chisano, amene aja anatumidwa ndi Sadik sent me a delegation to come and tell me to hold on, to wait for mediation. It's not that it's not impossible. It can be discussed. We will resolve this amicably. Anandipeza State House kundiuza zimenezo uhocha bwino. But now I'm going towards the end of my term. Ine naisiyankhaniya ili party ili pamenepo. Koma kuti Kikwete atandichita shuwa kuti musadandaula zonse zimatandi kukamba. Ndiye sindikuziwa kuti kaya mediation inathera party, kaya inakafika party, koma then it went quiet for 12 years. Nobody talked about the lake again until now. What is happening now is that ndangoona kuti line ili pakati. Ndipo ndikuja kunkati kumangidwe poti kuja amangapo iwo wa ku Tanzania amangapo poti komanso amanga barracks bomb. Anthu atuso akapitirira line imene akuiziwa iwo akapita kumenyedwa. Ndiye ine amene angalongosole ndipija ndakuwuzani kuti zimafunika kuti mayankhula nawo Malawi mwina president atu siku lina atikambira. Mene mufotokozera mu Your Excellency pano tukamba pano pakumamveka nkhani yokuzana ndi mapo atsopano Tanzania kuti atenga ndithu mbali mosi two-thirds ndiponso pamene panali poti pajani pamene ankati amange poti abwana pa muluzi paja ndi pamene amanga iwo. What is it that the current president is not doing kuti kumene kujako zinthu mpaka nazifike pano zafika pati sindangokamba pompano kuti pamapu awo taona koma sopano zimene what is that is about nobody has told us. Who is not doing what? No, we are not being told. Somebody needs to tell Malawians. Kuteka kuti ine ndamva kuti akuti ku parliament a president ananena kuti ujeni nyanja ndi yathu Malawi, it's ours, all of it. So that must be coming maybe from some conversation. Komanso tinaona kunkuyu akulandira mapu yodula. That is what I have told you before, that sometimes Malawi amangofuna kuyankhula nawo. Akayankhula nawo akamva mwina soma ima limuzi. Ineyo ndisanami kani imene ija kuti ndichite resolve anandithandiza nda Malawi wonse, including all political parties. Mukuona kuti zikuyeneranso mtsogoleri wa dziko lino atabwera ndikuyitanitsani nonse a opposition kuti mukambirane za nkhani imene. Not only ife koma kuliwunzanso dziko lonse Malawi. Kaya mwaona mapu ndikuziwa kuti muli ndi nkhawa koma imene zilili ndi umu. Anthu akhoza kukhala mitima pansi. Imene ija mayi nkhani yoopsa kwambiri. Osati kwa inuyo ndine. Because you and me will not be here, but our children. Kusachita izi mukufotokoza apa Your Excellency mwina kuli ndi chiopsezo bwanji ku dziko lathu. Nanga sinde kuti pamene pa ndiye ndikuuze ni zimene anandiuza Henry Poya. Henry Poya was my minister for lands and he is a lawyer. Ndiye anandiuza kuti kugonereza nkhani ikachitika, you just look at it, ndiye kuti kumakhala akuti kumaligo kwa uko ndiye kuti mukuvomereza kuti zimene zachitikazo it's okay. Ndiye the longer it takes osatenga action, the more it will be to a disadvantage. For sopano ngakhale ku International Court of Justice ati ndi munali kuti makhala nazo zimene zimaonerera paka nandu kumamanga zinthu ndikumaliza kuyiyamba poti paka kuyimaliza osafunsa kuti mukumanga chani apa. And that for me is what is the problem. The problem is that nobody is telling us what's going on. And it is possible pamene anena president in parliament so asangali uze ziko kuzera in parliament kuti nyanja yonse ndi yathu zilizo sakhala zoona imene ndiye ingakale opya kwambiri chifukwa ife monga ngati timonga unakhala pasi imene namba kuti a president anena kuti nyanja ndi yathu yonse ndiye chilipo chimene akudziwa chimene kungopempha kuti atiuze. Tibwere ku chitetezo cha mdziko Your Excellency mukuchiona bwanji pamene tikuyandikira ku chisankho mwezi wa September? Chitetezo cha chimukunena chitetezo cha mdziko muno anthu akeya kapena toka taona zokuti anthu akumao ocherana mwina magalimoto kuvulazana kumene ena kutenga zikwanja nzawo akupita pa msewu kuti akapange demonstrate ndi zina zotero mukuziona bwanji zonsezi? Paja ifeyo tu ma president atatu tinachita issue statement kuti izi ndizoopsa zisaloledwe kupangika izi ndizoopsa ndipo tinu manena so kuti Joyce Banda wafuna kuopsa nkhondo kuti zakhala nkhondo anthu akukhapana nzimayi wakuti munamuona ko inu futi pa tinamba taomberana futi
nzima yakungopita ku prison kukaona uje ni vice president wache mpaka kuomberedwa futi kaende futi kandi chikwanje kandi chani munazoonapo ndiye ifeyo paja mwamba kuti talembesa kwambiri ndazimayi ifeyo azimayi tingogwira na cheni ifeyo azimayi tingogwira na cheni chipani chimene chitachite pepe kuti kupitiriza nkhani yoti azitikhapa azitiombera mfuti azitimenya azititukwana ndi apempha Malawi kuti amenewo they will lose votes ifeyo tizingoyang'ana amene akupanga zimenezo kumenya nzawo kupisa kukalipa kokuti kodi awo akulalata chocho kukalipa choncho kuti nanga atakhala ndi udindo angalalatesa mtundu wanje zimene zichetiye tizingoyang'ana ifeyo chikaoneka chipande kuomola ndiye ine siningani kuti akuti musiye we are helpless and if they are even targeting women ndikumati khapa zikwanje kapena kumati ombera mfuti we are desperate but we can use the power that we have of this hand when we get into that ballot box ifeyo azimayi tikumenyedwa tikuvulidwa tikukhapidwa tikuomberedwa futi tilibe mphamvu mwina azimambo akamakhapana ali ndi mphamvu kapena zikuwakondweresa ifa ena akukhapana zawo ena kuocha na galimoto ya zawo koma ifeyo azimayi tili helpless tilibe mphamvu kuti chita target ifeyo sibwino ndiye ifeyo tikunena kuti zimayi aliyesa zingoyang'ana chipani chimene chikuchulukisa zimenezo zozunza enacho tikaoneka chipande poko chilipo mukuchidziwa chipani chimene chikuchulukitsa zimenezi ndikunena kuti ifeyo tiziyang'ana kuti tiyang'ana kuti chipani icho kuti awo ndi basi chilawika yoti khapa ifeyo kodi awakukhapa sakukhapa iya sakukhapa kodi awakukhapa chipani chokhapa anthu azimayi siku lache limene lolo kukana kuti yayi tione zina bwanji Honorable Your Excellency rather mwezi wa June chaka chatha 2024 unali mwezi ndithu uvuta kwambiri mdziko lino la Malawi Malawi mwina tinaona zinthu zimene sitinaonepo komanso zinthu zimene sitinayembekezerepo imfa ya yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima mzimu wawo uuse mumtendere. What is your position on the death of late Chilima? Ndikanama kuti sitinazionepo tinazionapo paja abambo Salima ankagwira ntchito ku ethanol anthu 7 or 8 ndikati tisachule tikalanga tisituyamika kuti sitikuchita mind panali asikana wina jana ndani analipo 7 they were going to a press to a board meeting anaomberedwa ndege inagwa awo ndi anachitoomberedwa ndi tinaziwa kuti anaomberedwa ndi tinalira maliro osaikanso anthu chifukwa unfortunately for them anafera side ya Ojen ya Mozambique ndiye nkhani yokuti ndiyoopsa kwambiri. For me personally I lost a son. Why? Because mai yake ndi makolo yake ndi ifeyo timakali mozo kuna miwawo anatu anabadwa nthawi yofanana Saulos and Jeffrey amakula limodzi amapita school limodzi akula anapitiriza ubale wawo pamene mwana wanga anadwala ndi Saulos anabwera mtenga nzake ucha kupita naye kuchipatala kuja ukamwalira zambiri za maliro anathandizana ndi azinzawo SKC za maliro acha moti ine ndi banja langa ndi zizukulu zanga timapukutira misozi ifa makonda kuti akamachita jogging angoyima akandipeza paja andipeza ndikangomona ndi kuti ndikulira zolira zwayi ndibwereratu basi iye ndasiya akhale pansi ana azizukulu zanga amati akaona uncle Saulos uthamanga ifa nyumba za tu ndi mwana wanga zili pafupi uncle Saulos kuti them akamaona uncle Saulos mutu zijama amalira zija zikukhala ngati zikuchepa. Then when he died, for me what I'm saying, the nation lost a hero but I lost a son. I don't know what to say. I don't know what to think. I have asked before when I've been interviewed. What can you say about how we mourned him? Even after he died is when I knew how much Malawians loved him. I don't think he himself knew. Kunali zambiri zimene zinachitika after his death. Atayikidwa m'manda tinaona kuti anthu anatuluka kuti tikufuna tidziwe bwinobwino kuti zachitika ndi chani tinaonanso kuti Mai Mary Chilima nawonso ananena kuti ifeyo tidakafunabe mayankho pa za imfa ya Achilima. Kunakhazikitsidwa commission of inquiry. Inu position yanu ndiyo tani
pa commission of inquiry imene inakhazikitsidwa komanso the events which happened before and after his death? Ineyo, I think all I can say is that the position ya Maimire Chilima the position yangaso. Position yanga ndiya kuti mafunso anga sanankhidwe. I don't know what to think. Even after the commission of inquiry? No, but the commission of inquiry is contradicting itself. So ineyo sindikuziwa tuchoti ndiganize. What we were told and what happened sizigwirizana. Ndiye ineyo bwanji mngondisiya bwanji. Ifukwa sindikuziwa ineyo, I'm not a scientist, so I'm not a pathologist kuti ndiziwe kuti thupi limata munthu amata kufera mwamba ndi akamasika pasa makhaopanda magazi amakhala mthupi mulibe. You know, I don't know who will explain to me all that, and so I'm dealing with that too much. And when I heard Mrs. Chilima say mafunso sanankhidwe bide tiliwambiri. Ndi zinthu ziti zimene mwina mu commission of inquiry zachazima kupasanibe ni mafunso malumwa mayankho? Mafunso amakhala ponena kuti tinamva kuti ndege inakafika ku Mzuzu ndiye sinatere chifukwa chokuti weather sinali bwino. Ndiye pilot anawuzidwa kuti abwerere, ndiye pilot amabwerera kupita ku Lilongwe. But pilot could have flown to Karonga, which is a better airport where there was no fog. Number one. Number two, so now the report comes out and says sana kafike ku Mzuzu. The search team went into the forest on the opposite side, but then the next day the plane was found popanda ndimitengo yomo. I don't know what to say about that. Do you think maybe there was a foul play? I don't know. I don't know what to think. I'm just troubled. Ineyo mafunso naneso alipwanga usayanka. Ndipo ndi panachitidwa commission of inquiry, it would be wrong for a person in my position to begin to speculate or to say my opinion. It's wrong. So ndingozisiya choncho. Timalize ndi nkhani ya kutuluka kwanu mu Tonse Alliance. Tinaona chaka chatha munalengeza kuti ife tatulukamo mu Tonse Alliance. Chinakupangitsani ndi chani kuti mutuluke mu Tonse Alliance? Tinene kuti simunapindulemo. Muje ni panga Tonse Alliance. Achilima ndiye president anandi agreement yao. Mboni osaina na lini pa stadium paki. Ifeso tinali nayo agreement yatu ndi a president chakwera ndi MCP. That notwithstanding, and hambiri when they were dissatisfied anachoka. If it nanko kala koma pamatuluka mawu inuyo ndi seasoned journalist mumamva zona kuti alliance ikutha tikapita ku convention basi. Amena kuganiza kuti achita timu hapo ndifa ngotata. Tikapita ku convention alliance kuthera pati pumpu. It was on the radio. Amayankhula spokesperson wa MCP. I called my team. Nanga simukumva. Ifeti maisa atitana kuti atuuze kuti kuthera apa koma mukumva zijazi kunenedwa zizi. Ndiye tipange bwanji. Ande ndikasazika. Ndiye nanyamuka. Ndipita ku State House. Wana utitamva zija. Ndiye ife yetu kunyamuka. So linabanga zachibwana. Munakasanzika kwa ndani? Kwa president sinde pati na watu. Yes. Ife tukutuluka tienda toka. That I did. Ndana kuvomerani kuti pitani. Yendani bwino. You and vomere kuti ine ndimana. This is a partnership. We've heard their sentiments and we are just informing them kuti ife tukutuluka. Owocha bwino. We don't know what might happen later. Koma it was good. Mugwirizano munalibe direction yokuti mgwirizano umene tikusainira nawo uyenda motere ndipo uzathapa. Nakakuthawa chisinde uku. Uku mwanena kuti munangomvera pa waile sanzano akunena zokuti tikangopita ku convention mgwirizano watha. Ndiye osati wondifusa ndesine. Ukafusa kumeneko. Chifukwa ife mene pamene timatero upo. Your Excellency kuti inu munasainira mgwirizano. Ndiye timafuna tibe mgwirizano munalibe mozimene umene ndinasainira ine ndinasaina ngati mboni ya ndani ya the agreement, the bilateral agreement between president and President Salos Chilima. I mean Vice President Salos Chilima. Ine ndi mboni amene ndinasaina with the president. Nanga siti masaina and follow pamene pali. Ndiye kuti awandi mboni. Mboni ina ndineyo. So, ifeso koma tinali nayo agreement yatu ndi MCP. Ndiye kuti awoso akumbo kachali anali nawo ndimene amamvera agreement.
anthu ena ambiriwa anachoka tinangosala ife ndi a Freedom Party. Mene namba ine mawu amene aja ine ndimakonda consensus. I never make decisions on my own ngati mwana ayi ngakhale panopo titati ndiye tikulowa mugwirizano panopo sitinachita mgwirizano ndi amafunde tinakambirana kaya. Your Excellency, forgive me, koma timafuna timvetsetse bwinobwino ngati Malawi. Mgwirizano uja munasainira ngati mboni uja, munapasidwa mpata ngati mboni nkuona kuti kodi mgwirizano ndi kusainira ngati mboni muli zotani? Mgwirizano mene munaona munali 55. Munali kuti achakwerawa alamulire zaka 5. Akamaliza zaka 5 nawonso malemu chilima azatenge zaka 5. Munaziona zimenezo ndi kusainira ngati mboni. We just want confirmation. Yes, I've said that before many times. It was an agreement. Inu mungati akusaina chani. Anzano anatuluka before 5 years isanate ndikuyamba kunena zimenezi kuti mgwirizano ukutha izi zimene munagwirizana za 55 zisanachitike. Do you think kuti they betrayed you as ma partners? Yeah, 55 itu inembo kupasuka pamene kujana nina kuti a president aimaso. Pamene pondi pamene paja, if you remember, Vice President Chirimana panga press conference. You remember? Yes, I do. Ndipo anabwera kuno anakhala pamene mwakhala. Di document ija kuti mami mukuona document ija ndi kuma mukumva kuja kanga tine ndiona ma kuma inu munasaina to apa ndati nasainadi. Yeah, so zimene zozo I think it's inazo. Do you think kuti they betrayed my partners how, especially late Saulos Chilima? Inuyo zimene zomukafusa kumene ko. Yeah, itufusano inuyo sinanga muna lipo ngati mboni. Your Excellency. Koma inuyo Malawians, that document was signed publicly. And this is what I'm saying, the nation knew. What is your opinion and what is my opinion? They told samene ti my opinion nato. Kuti kodi pamene pa chilungamo chinachitika chifuka what prompted Right Honorable Saulos Chilima to make that statement, that press conference, is because he felt he was surprised. Yeah. So the conclusions musipangaso no Kamala. There was a promise of 55 didn't happen. Timamva sonkhani yokhuzana ndi cabinet kuti munagwirizana kuti inu IUTM mubwere kuzakhala nduna zanu zotere. Inunso nanu APP zotere. Cabinet yabwera tikuona ifa Malawi zosiyana. Zimene zija zinalidi ndithu zoona kuti munagwirizana munapereka manambala. Should we say kuti kutuluka kwanu mugwirizano nanunso munaona zokuti zimene munagwirizana nduna zanu zimene munagwirizana kuti zikhale mu cabinet munalibemo? Ifeyo kutuluka kwathu kwa pamene timalowa inu ndi ine tikupangana zoti tikuyenda chisogolo tiende chonchi in 5 years ndiponso tikakafika kumene kwa inu makabinet member atatu ina atatu. The problem is that the law of the land, which is the constitution, ima mchita protect president. That is the supreme law of the land. Ndiye zija mwapangana zija ama takungozisiya nanga sipo wapangana pa iya entities zakhala limozi tizakambira limozi ndipo tizachita review tizatichani siku limene ndijakangolowa pa gate paja pa slams the door in your face. There is nothing you can do because he or she is protected by the land, the law of the land. Ine, having been president, I knew that. And Ine, I was prepared that it might happen, it might not happen. And if it doesn't happen, bad luck. If it happens, if it is because it's just an honorable promise, a gentleman's agreement, muntu hujasoma kumapeto kwa takatasa pange mangota basoka latu kumapezeka wina au ndio yatiktakani basi but napangana sisi chizima mmaziwa sokuti amen koma sukuti pali anything else you can do. You can't take that person to court. You can't take that person to task. He has let you down. Ena tu amati mwina zitupya izi zikumayankhulidwa kuti zimaphulitsidwa zinanunso munaziona. Ena nkumabwera ndi nkhani oti yayi mwana wawonso Your Excellency wa kuoneka kuti amuchosa mu cabinet akwiya ndani. Inu mmandiona ine ngati wachibwana. Mwana wanga anachoka liti mu cabinet? 3 years ago. Mwana wanga mu cabinet anaka 8 months and was sacked. And I didn't know. I wasn't told. I just heard by radio. Ndipo ndona bukumbo kachala nanduza kuti zona longosi. Roy tu amuchosa. By the way, I want you to know that it is Roy who introduced me to President Chakwera. Ananisatira kwa America ndikupira ntchito 10 zipita. So anaziwana asanaziwana ndini. So he has 2 master's degrees. He's doing a PhD now. So it can't be that he wasn't educated. But once that happened, niyo mukwaza kwa afusa president. Sina afusa. Sina jita so react. I mean, in this yanda kuuza nisicha kuti when you get in
munagwirizana izi ndiye sizinachitike, but the power now it belongs to him because the supreme law of the land is on his side. Ndiye muzikati chani inu bwanje mwapanga zakuti ndiye ndikona kuya ndiye mwana wanga anachosedwa 2021 kan 2022 this is 2025 ndiye ndikuyerera. No, that's not fair. You're not being fair with me. And I'm a very seasoned politician and I'm very mature and I'm a professional. I can't react ngati mwana yaye. Mene nango first page nango to basi. Kuti mumango sungira ronkuyo kuti yayi tituluka mutirengeza nafeso kuti tatuluka. Ai, na kutuluka kwa ife kungapweteke iwe kungavuti ngati ndi milandu. Ngati ife kuwa awi. Mukonzekera bwanji chisankho cha 2025 September ngati opposition. Ine nalitaweruka. You can ask anybody in People's Party. I had finished. The words and God has surprised me. He has elevated me to a position that I never thought possible. So ndi mango oti hazimene mulungu anakonzera ndi. Kuwerukazi kuti mwas ndikapita convention basi so pano ndizingopitiriza ziti. Yes. Simafuna ukayima nawo so ngani. Simafuna simaganizanso. So kukafika kuche kukapeza kuti anthu andivoteranso ine to continue. But ngati nusimunamve koma the country has called me back. Ndiye I want to tell you mwandifusa fuso kuti mukonzekera bwanji. Ineyo the nation knows what I can do. I've been president with the situation that we are in now. And I know how to move from here to a better place. How to get out of this. I know. Modi mupikisana nawo chisankho chikubwera September mukhala ballot. Ndikhala ballot. I've been requested to stand and I'm standing. And it is up to the same Malawians to choose me or not to choose me. It's fine. I will never fret. Amalawi kufuna kuti amaibanda abwere atese is. I will come. Kuli 50+1 amene ambira organiza kuti munthu payekha sangapambane. Inu ngati APP muorganiza kuti mupita ndi ndani kuchisankho chimenechi. Ifeyo maganizo athu ndionena kuti kuli konse mbene zimakhalira ndiza kuti anthu amapita paka kumapeto. Ndiye mukafika kumapeto simunapeze 50+1. It is at that point that you look at the other parties to partner with. You can't partner now. And may I say this? It's very, very extremely important that the nation does not push parties to align. Chifukwa zinachitikapo. Mukumbukira? Inu anthu inu mukukana, kupanga mgwirizano, simumalikonda dziko lanu, mufuna ife tizivutika benda apita mtalika. You remember? Anthu aja ndikumachita push, anthu aja ndikumapanga hurriedly. Alliance, yatos alliance. Do you remember that? Kumapeto kwake zimakavuta ndizi. Ineyo I would want to suggest that my alliances yapangike koma anthu aja kali prepared. Anthu aja akali kuti there's synergy, there's chemistry between them. They can work together. They want to work with one another. Ndiye anthu ajaziwe kuti tikapita tikapanga chani. Tikapanga chani izi kwa Malawi. What are we going to do? Inu mubweresa chani mugwirizano. What are you going to do mugwirizano? Ngati meti nachitira ife nani ngoti ine rural development. Mungu ndipasa ya kumuzi. Ndiye mukaone zimene napanga makufetereza ndagawo. I put 4 tractors for a community in this country. This time. Ndiye amukandifunsa. If Malawians say no, that's fine. That's fine. Definitely fine. But if people say yes, we shall move from where we are. Koma ndi mmene mukuonera kunja kuti nakuona kuti mukutuluka mukuyenda machitisa misonkhano mukuona kuti Amalawi akukukondani beni kuti atha kukuvoterani. Sindi amene ndiuza kuti ndimi. You know to see. I didn't say I want to stand. And I'll never say that. And I will never say mufune musafune mundipasa vote. Ndibone uja umakhala mwana. Chifukwa anthu aja ndi amene amachita decide. Ndiye anthu aja ngati akundifuna ina nena ndiyime. Koma anthu amene ajaso between now and September tasinda kuti I just panda. That's fine as well. I've been here before and I have survived and I've risen and I've gotten to the top of the world. It doesn't matter. Pomalizira misonkhano imene mwachita posachedwa pompa mumapanga accuse boma hili kuti lalephera siri kukwaniritsa kuchita ndithu bwanji. I want you to put it in exact words kuti ndivesese. Exactly. I may not put exactly. Koma munaifotokozapo so mu interview munazayankhula kuti siza science zizi kuti kukonza dziko lino kapena kuti kwacho kuti maiko akuti ndikunena kuti pano tili pano tinakhalapo kale. Kodi ndiye ndinalichosa dziko lino kukafika pabwino. Time kunali ya president chakwe. Pamene nalichosa dziko ili apa kukafika pabwino.
inali boma ya FCP. So I'm not accusing anybody. I'm just saying our state of affairs. Kuti adindo amene alipo pakadali pano. Leadership imene ilipo exactly nde kuti ndachakwera amene akulamulira kuti akulephera. Ine sina nene. Umoyo wafika povuta mudziko muno. Umoyo wafika povuta, unafika so povuta kale. Ndiye ine nafika uli povuta, ndiye nakonza, ndiye tinafika pabwino. What I want you to live with in this room is at that time it wasn't President Chakwera who was president of this country. I sorted out this mess. So I was saying, it's not rocket science for us to live where we are again. Kukafika pabwino. I know what to do. And you will be surprised. I know what to do. It's not possible that now you can go to a hospital. Mupite mukaone, siri kumeneko. Mupite mukaone. Kulowa azimai 10 kati akamatuluka 5 yamwalira. Nambalamba kumangufa. Mupite mukaone. Muzikhala ma journalist oti muli interested. Osango khala kuti udolo ochuka ofusa mafuso kwa maibanda. Koma okaona ndikuchita. Kodi zimene tikufusana apazi your excellency sindi zimene taona zimene zili kunja kubwera pano kuza kufusana. I don't think timayenda kuti mazungulira. What we bring in the interview you said it your excellency kuti adindo ngati adindo akulephera ali pa chiongolero ndi ndani. Sina chula dini. Munanena kuti chani your excellency. Kumene ndi manena kuti ndi manena kuti it's not rocket science for us to move from where we are to a better place. That was my statement. Go and listen again. As mind as bamboo, where we are, to move from here to a better place is not rocket science. I've been here before and I've done it before. If that heart fits you, then wait. Koma ine ndikukuza ndikuti apatilipa tikozochoka apa. And tipoza kuchoka hapo kukafika pabwino. Ineya hate ndale zoti ndizikhala muzindikira push kumatukwana ina. I can't do that. And I don't want to mention anybody's name. I'm just telling you that this Malawians can't be facing this. Modi ndizoteka kuchoka pano forex ukhala mbwembwe mdziko muno mafuta but weren't we here before? Were you not born? Weren't we here before? In 100 days. It didn't take me a year. Pamene tili pano kuti Malawi akuvoterani mwalo wa mboma zitakutengerani nthawi yaitali bwanji kuti tibwerere pabwino. 100 days. Only 100 days. 100 days mafuta kuoneka ngambwe. Because the people to come and give me mafuta are just waiting. For our health system to get to a better place, what I have decided is that nzangu bweresa ma mobile clinic first. Mangwenda mizimu. Mapa santu mankwala. Because panopo kupita kuchipata kupana dosa mpata. Mene nachitira muja with maternal health. Kuti tinamanga ma holding shelter. Kuti tilimbane ndikumwalira kwa azimai mwansanga. In 24 hospitals, we built 24 holding shelters in 2 years, in 24 months. What do you mean this is doable? We can do it. Zikuteka bwanji kuti anzatu kuti mukayangana anzatu maneba kwa chochi. So we can change. Nakuti tumafuta wanda dziko losetu. Ndiye iniyo journalist simuna pita kwa. Msipita mukaone. Kuti nzona kapena sizona. Nisanene ineya. Koma ndikungokuza kuti apatilipa tikuzochoka. Ndipo tikuzochoka po masanga. Inu mufuna undiuza ndithu azimai zepera ndikugulisa ndikaunjikayo. I mean honest and truly. This is a trade that has happened forever. Imende ina lichiro yanga ine kwaita nisira azimai makaunjika. Mabero aje kumapasa. That's their survival. It's cheap. I've already spoken kwa antu akumene. So don't tell me what I can do and what I can't do. This is not rocket science. Ndikuyamikeni kwambiri your excellency kuti munatipasa nthawi yambiri kwa basi kuti tikhoza kucheza nanu pa zinthu zimene zikuchitika mdziko ndikuona chitsogolo cha dziko. Aitatokoza kwambiri mama. Zikomo kwambiri. Muti munabwera. Omunso ndimene tamalizira kucheza kwathu ndi Dr. Joyce Banda amene anali mtsogoleri wa dziko lino. Ine ndileya Malikano pitizani kuona ma program otsatira pano pa Zodiac.